buenos días. Mi nombre es Gloria Anquash. El día de hoy les invito a realizar actividades con los sonidos que el cuerpo produce. Esta actividad faculta al niño a diferenciar unos sonidos de otros en diferentes frecuencias que les beneficiará a futuro la lectoescritura. Vamos a realizar la actividad. El payaso plim plim se pinchó la nariz y de un estornudo hizo pronto el payaso plim plim se pinchó la nariz y de un estornudo hizo pronto el. Le invitamos al niño a jugar con los sonidos que el cuerpo produce. Podemos hacer que el niño se siente de espaldas o también vendar la vista del niño. De esa manera, jugar a que reconozca los sonidos del cuerpo. Golpear. Correr. Estornudar. Con la lengua. Hipo. Flauto. Roncar. Soplar. Suspiro. Llorar. Reír. Una mano a la izquierda, otra mano a la derecha, con los dos brazos, le doy una vueltecita, le doy un abrazo y un beso. Actividades similares a esto pueden realizar ustedes en casa. Esto ha sido todo por el día de hoy. Les agradezco por compartir mis experiencias. Nos vemos en la próxima actividad.